Ada tamu. Iya, pakai kan janji saya. Iya. Hah, ginilah di rumah. Nyantai duduk-duduk kita, ya. Yo. Sumringah banget loh. Nawarin minuman, Boy. Ini gue lagi bikin. Nggak ada solusi, nggak bikin jalan keluar. Yang ada Anda jadi puyeng kepala Ana. Mas Toto, Dek Habibah hanya akan memilih laki-laki yang soleh. Kalau antum mau dipilih sama Dek Habibah, antum harus lebih soleh dari yang sekarang. Sekarang, Wan. Antum moving ya. Itu salah satu cara Ana untuk menguji kejujuran antum moving apa enggak loh. Hah? Jangan suul adib loh antum. Moving lagi. Iya, Wan, maaf, Wan. Tutup nggak? Yang kencang sampai kedap suara. Sudah, jangan nangis terus. Ana sudah bilang, nanti mata antum bengkik. Bengkak, Wan. Belum 5 menit loh. Antum moving sudah 3 kali. Urusan antum nanti sama Ana ya. Pak Toto, ya sabar, sabar ya. Ya sudah kalau begitu. Ada lagi? Hah? Tidak ada lagi, Wan. Alhamdulillah. Tapi ngerti nggak? Ngerti nggak? Jangan angguk-angguk. Ngerti, Wan. Alhamdulillah kalau mengerti ya. Ya Her, sabar. Maaf kalau gitu saya permisi. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada aja problema di pasar Genjang ini. Genjing, Wan. Belum 10 menit loh. Antum parah antum 4 kali moving. Maaf, maaf, Wan. Parah. Wan. Waalaikum. Biba. Assalamualaikum, Biba. Waalaikumsalam. Kemana? Oh, ini mau ke rumah Ibu Ani. Ya udah kalau gitu permisi. Ya. Assalamualaikum. Ya Allah ya Rabbi. Apanya ada bule? Loh yo ada wong ini rumah enak apa kok? Bisa panggilin bule? Jam tangannya belum dijual toh? Ada bule. Jadi tahu kalau ini udah malam toh? Tahu bule. Malam-malam namu. Saya udah janjian sama apa? Janjian? Apa iya? Tunggu bentar. Iya bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wibah, ya Bu. Yuk masuk. Makasih Bu. Harus suruh duduk saya. Ada tamu. Iya, pakai kan janji saya. Iya. Hah, ginilah di rumah. Nyantai duduk-duduk kita, ya. Yo. Sumringah banget loh. Nawarin minuman, Boy. Ini gue lagi bikin nih. Slow aja, slow. Saya mau basa-basi. Yalah. Qul wallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Met. Malam-malam udah on the scry aja lu. Assalamualaikum Bang Apoy. Salam. Assalamualaikum Bang Paang. Waalaikumsalam. Lu ngapain narik napas? Sesek napas lu. Minum obat. Saya mau ketemu Pak Yusuf. Pak Yusuf. Jangan lama-lama lo, tadi digerebek Pak Akmal. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak Yusuf. Waalaikumsalam. Met, Pak Yusuf. akhirnya datang juga. Duduk, duduk, duduk. Terima kasih Pak Yusuf. Duduk. Bentar ya, Met. Saya mau masak air dulu. Bentar ya. Mau minum apa? Terima kasih Pak Yusuf. Nggak usah repot-repot Pak Yusuf. Ang. Kumah, apa? Gue kemarin udah ngomong sama bule gue. Jibrang sih mau dipikir-pikir dulu. Makasih banyak ya Habibah. Iya Bu Ani, kalau gitu saya pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Ya. Bu Ani. Deh, selesai ngaji Bu Ani. Udah Bang Apoy. Cakep Bu Ani. Mari Bang. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy, cabut dulu ah. Ya, lu buru amat lu. Ya, cabut ah. Ya. Oke, ya. Ya, ya, udah. Oke. Bebe lu ya. Assalamualaikum. Salam. Saya mau ketemu Pak Yusuf. Oh, ya udah, silakan aja ditunggu ya. Permisi. Is, kemana? Pak Yusuf. Mana lagi? Lagi ada tamunya paman Bang Apoy. Ntar gua suruh balik ke bocah ya. Iya. Assalamualaikum. Iya. Wah, ini bocah culun nambahin kerjaan gua aja lu. Gua gulung juga nih culun-culun. Tuh orangnya. Assalamualaikum Bu Ani. Waalaikumsalam. Bibah, ada yang ketinggalan? Oh, nggak ada. Jadi gini Bu, di rumah lagi ada tamunya paman. Siapa? Duduk dulu Mas. Bu Ani, maaf kalau nggak keberatan. Saya boleh di sini dulu nggak? Iya boleh. Masuk, masuk. Makasih ya Bu. Mas Ismet. Iya Pak Yusuf. Jadi saya udah dengar maksud niat baik dari Mas Ismet. Saya udah nyampein ke Habibah niat baiknya Ismet, ya. Tapi keputusannya nanti Habibah. Ada di Habibah. Saya akan nyampein ke Ismet apapun keputusannya itu, oke? Terima kasih Pak Yusuf. Sama-sama. Saya akan menunggu dengan tidak sabar. Dan semoga Habibah menerima niat tulus saya. Insya Allah. Tidak diaminkan Pak Yusuf? Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah.